farðu burt. Nei! Af hverju? Af hverju? Nei, þetta eru við, okkur! Fjóru, nei! Stelpur, hvað að gera? Farið þig! Læg með þig. Bankaði að þú heyrir í okkur. Eitt fyrir já, tvö fyrir nei! Við búinum svo áhyggjufullar. Við heldum að það dáið úr skömm. Vantaði bindi. Ég með auka. Gleymdu því! Fortán að koma til Drangdá! Hvað? Þetta er nú allt í lagi. Ég ætla að slappa núna og þið verið slakar. Skilið? Slakar. Nei. Ertu varúlfur? Nei, hvað? Hún er rauð panda! Sjúkt. Þú ert svo mjúk! Þú ert svo mjúk! Mér er alltaf langað í skott. Priya, Abbi, hættið þið! Nei, hvað gerðist eiginlega? Þetta er bara, þið vitið, óheppilegt... erfðadæmi sem ég fékk frá mömmu minni. Ég meina, þetta hverfur á endanum, kannski. Æ, nei. Ég hata þetta. Ég er spikuð, ég lykta. Mamma getur ekki eins og hort á mig og nú fór tán. Finn að koma þeir. 18. mæ. Þeir voru að tilkynna það. Þann 18. Það er ekki sjans að þetta verði hægt fyrir þann tíma. Hérna bara fariði. Fariði og verðið að konum án mín. Nei, þetta verður í lagi. Nei, alls ekki. Ég viðundur. Bara láti mig í friði. I've never met nobody like you. Had friends and I've had buddies. It's true, but they don't turn my tummy the way you do. I've never met nobody like you. You're never not on my mind. Oh my, oh my. I'm never not by your side. Your side, your side. I'm never gonna let you cry. Oh cry, don't cry. I'll never not be your ride or die. All right! Áfram mig. Takk, stelpur. Þið eru bestar. Við elskum þig, mig. Þú ert best. Já, sama hvað. Panda eða ekki panda. Vó, wow. Nei! Þú ert þú! Og þú lítur æðislega út! Rautt ferður svo vel. Er hann farin? Í bili, en ef ég verð aðeins of æst, þá kemur hún strax aftur. Ó, Abbi, hvað ertu að gera? Ha? Eitthvað er öðruvísi. Abbi, sláðu mig. Ó!